Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa llulla majella mataq llaqtanchikpa awqankichkan wawqi paykuna kaynata rikchaykamuchkanchik Rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan miércoles, oh, miércoles kay 16 noviembre killapiña wawqillaykuna pallaykuna tarikullachkanchik. Ña horapas avanzachkan apurawchallaman, aw, apurawchallaman avanzachkan riki wawqillaykuna panchallaykuna. Entonces ña kaypiña tarikullachkanchik kay programallanchikpi wawqichallay panichallay, ay horanchikpas 8:10 de la noche. Horapas apurawchallaman pawakuykuchkan. Bien, wawqillaykuna pallallaykuna, bien, entonces chaynaqa chaynaqa willariykunamanña yaykullasunchik rikaw. Kunantaq riki ari qayna punchawmanta para wichikachamuchkan, wakiq lawtaqa nisyuta, wakiq lawtaq tumpallata, wakiq lawkunatañataq afectaspataq, mana parachu astawanqa kay Alto Urqu lawman atipakuchkan llumpaytan kay runtu para, chikchi para, iskaynin riki, iskaynin riki, seguramente más alto urqutaqa lasta para riki. Imaynanpi kay, porque ñan rimarqanchikña chay anticiclón del Pacífico nisqa, imataq chay anticiclón, siempre rimanchik anticiclón, chayqa riki lamar quchapim wayra muyuchkan kay Pacífico nisqanpi sur lawpi, chaymi a veces subimun kay Perú kay chimpanchikama, pero karu karu ukupiraq y chaymantañataq bajan urayman riki hasta continente antártico chay cercankama bajan riki, chay remolino nisqan, manachun a veces purichkaptinchikpas chay wayra qunqayta muyuchaspa muyuchaspan chaypi rikurin, a veces imakunatapas huqarin, qupachakunatapas hatunraq taksaraq tukuy sayaymi kaw. Seguramente chayta rikurqankichik purispa chakrapipas hasta ciudadkunapipas chayqa rikurimun qunqayllatam muyucharispan chaypa sutin remolino riki, chaypam chay anticiclón. Imaynapitaq anticiclón? O sea, chay ciclón ninanqa chaymi justamente chay muyu, muyu, ese es ese torbellino, pero chay torbellino chay muyuchaqa riki uchuychallam. Y kay ciclonñataqmi que machoso, machoso kay llapan kay Perú este llaqta chaymantapas más hatun sum kay anticiclonqa macholla macho riki muyukuchkan. Entonces chay muyuspan wawqillaykuna pallaykuna muyuspan chay brazonkuna riki, brazonkuna riki como ña kunanqa tarikullachkan qalla kutirirunña kay sur lawman kay Antártico nisqanman, chay Antártico kachkan riki chiri, lasta. Entonces chay chiri chirichata riki wayra chay anticiclón wayra. pukumuchkan kay ñuqanchik lawman, chaymi nichkaraku kay semanapaqqa kanqa haynim semana nirqanchik kay hamuq semanakunapaq kanqa chiri, porque chay anticiclón riki pukumuchkan chay chiri chiri wayrachata kay lawman chayachimuchkan. En realidadqa kay anticiclonqa chay muyuriqninman kay chiritaqa chayachichkan, pero kay como sur lawpiña kachkan, hinaptinqa solamente afectawachkanchik kay Chile y Perú, chayta afectawachkanchik. Chay anticiclón norte lawmanñataqmi kay Océano Pacífico, machullay machu Pacífico riki desde Antártico hasta Ártico, entonces mana haypanchu. Apenasmi chay wayranqa riki muyu muyuchanqa pasan kay kay línea ecuatorial nisqanta riki, chaymantaqa mana hanaymanqa rinchu, urayllaman. Wa claro, wak lawman seguramente chayachkantaq wak Australia lawman riki, Australia y kay Pacificopitaq tarikuchkan y chay cercankunapi kachkan achkalla achka murullaña riki islachakuna, hatunraq, taksaraq, uchuycharaq, machullay machukunaraq, y chaykunata seguramente afectachkan, pero manaña riki kay chirichachu, sino kay seguramente kay qunitañataq wak lawman apachkan riki. Es como nisunchik ya riki, ventilador, ventilador manachu chay ventilador prendiykuptikiqa riki, maymi rinanmanqa pukunmiki, huk lawninmanqa manataqmiki, hina kaqllam chay que temperatura. Bueno, chaymi chay anticiclón wawqillaykuna pallaykuna, chayta siempre explicasaykichik. Ña puntata explicanakuranchikña, pero kunanpas riki kaylla explicanakuykunchik riki. Entonces chaynapim kay chirikuna riki kay alto lawkunam yaykuykamuchkan y kay paramunan timpuña kachkan, hinatin kay paranchiktañataq riki chirirun, rankachurun, chaypim chay kay runtupara chikchipara chayan wawqillaykuna pallaykuna llaqtanchik. Chaysi riki kunanqa chay chikchipara chayarun kay chun, a ver mamallay mama sutintapas atichkanchikchu rimaykuyta, chukchan chukchancha mama chukancha, mamallay mama imayna sutichataq chayqa chukancha nin, chuqancha chukancha. Bueno, chaymi tarikuchkan kay distrito de Lamar, Huactambo Lamar nisqanpi chay Alto Urqulaw chayta riki kay comunidad de Chuqancha nisqanta riki chayarun, ruyaqllataña ruwarusqa wawqillaykuna pallaykuna, ruyaqllataña. Chaypi tukuy tarpuchakuykunata riki papata, sarata, habaschakunata, llapa verdurachakunata, hortaliza chaykunatas tarpunku. Tukuy tarpuchakuyta riki wawqillaykuna pallaykuna takaparun wakna chayaruspan riki, más o menos 4:30, 4:30 de la tarde chay horatas kay travesiaron riki kay naturaleza nisqan kay chocancha o chojancha, chocancha, no sé imaynata chay sutinchankupas, porque kaypi kachkan doble C riki, aunque doble C como ja o como jo, ja, chojancha chaynaqa. Entonces wawqillaykuna pallaykuna chay riki mañakuchkanku chaypi llaqtakuna riki llaqta runakuna autoridadkuna hamuspa yanapachaywasunchik riki imallawanpas foliar, abono, no sé, siempre yanapakuyta mañakunku, aunque yanapakuyqa mana kanchu llumpayqa, porque kay gobierno, kay congreso ma qullqitaqa riki lliw luquchukuchkan sapachallanku wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu, mana chayllachu, chaynallataq riki kay Huancapucyo, barrio Huancapucyo del distrito de Vilcashuamán, chaytapas riki chayarun hinaspas llapa kawsaychakunata mastarun riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay napipas, kay Vilcashuamanpipas, Huancapucyo, chaysi gras sintéticopas kasqa, chay gras sintéticotapas mastarunsi wawqillaykuna pallaykuna. A ver, kunan churaykusunchik riki, imágenes, a ver, churaykusunchik, churaykusunchik qhawananchikpaq. Kaynatam ruwarullasqa riki wawqillaykuna pallaykuna, ahí está. Qhawaychik, qhawaychik, kaymi chay gras sintético, gras sintético hatan kanchu, hatan tapas pakirullasqa wawqillaykuna pallaykuna. A ver, uyariykusunchik. Royaqllata ñuqa lla, gracias kaypi karqa yanaya, yanay pecho. Llasaywan Ahora ya no podremos jugar. Maypiñataq pukllasunchik nisqan, aw? Pukllanan gracia entera, claro, chaytaqa riki, achaylanqa paqarin. Ay, gracias, nuqaku, gracias, chay pukllana chay qatanta mastarun qhawachkanku. Ah, ruyaqllatañam llaqtata puni, ah, llaqtata puni riki churaruspa wawqillaykuna panikuna barrio Huancapucllo. Ah, chay gracia entericota qatanpas rikukun chay wasikuna. Lawchataq kay Huancapucllo kachkan, yaykunachu, wak law hanay lawchu, imayna, porque kay media lunachallam kay Vilcashuaman llaqtapas, aw? Pampachallapi. Cada qaqaña, waqtaña, mayuña. Ari chaynama wawqillaykuna pallaykuna pasakurullasqa kay Vilcashuaman lawpipas. Llaki, llaki kunan kay punchawkunapa wawqillaykuna pallaykuna mana chayllachu, mana chayllachu. Chaynallataq kaqaya comunidad de Callcabamba, Callcabamba o Jallcabamba, bueno, sutikuna riki aw qichwapi kachka wawqillaykuna pallaykuna distrito de Chuschi. Chaytapas igual, iskay hora yaqa yaqa kimsa horaman, aw, kimsa horaman chayaykuchkaqta riki, aw, chaqaya riki runtu para riki tukurun wawqillaykuna pallaykuna kaqaya kay. Mana nishu ruyaq ruyaqchachu kay wakiqkunap qhawasqanchikmi hina tumpa tumpalla, pero igual takaparun riki wawqillaykuna pallaykuna. Afectaron nichkan riki cultivos de Sinagert. Municipalidad distrital de Chuschi paykunap tarpukuynin karqa chayta afectaron. Chay viveronkutachik, viveronkuta afectaron wawqillaykuna pallaykuna. Y chayñataq riki como kunanqa este trabajo punchaw, miércoles punchaw, kay sasachakuyqa pasaron riki, aw, yaqa ya kimsa horallata, yaqa chay hora chay pasaruptillanchiki kimsa horata hasta lluqsinakama puririmurqaku hinaspa chay evaluación de daño nisqanta riki ruraykullanku. Mari mari wawqillaykuna pallaykuna mari mari. Chaynallataq amawtapas wañukullan wawqillaykuna pallaykuna amawtapas wañukullan justamente pay riki lograykullasqa kay pukuchalla kay examenta kay watallapa examenta quykullan chay nombramiento nisqanta, nombramiento magisterial chaypi examenta qurqa, aprobaron, ya nombrakurunña chaqay carrochanwan richkarqa riki colegioman a clase dicta como cualquier amawta carron wichiykun wañukun wawqillaykuna maypitaq kay pasakurun wak Ancash lawpi. Paymi rikasqa amawta Alex Arturo Menacho Milla. Payriki llamkasqa riki kay institución educativa Miguel Grau Pataqki. Pay riki carrochanwan illachkarqa tin carron riki mitkarun wawqillaykuna pallaykuna curvachapi nin riki curvachapi vía Huarochirí ka costalama y Pampa chay zonapis chay pasakurun riki wawqillaykuna pallaykuna. Y carron ripuruptin chaypi wañukullanman kasqa. Paysi riki siempre carronwan chay purin riki mana hatun llaqtapichu llamkan sino chay comunidadpi riki chay centro pobladopi llamkan y chayman siempre carrochanwan rin riki carrochayuqkuna facilitakunki riki illayta riki wawqillaykuna pallaykuna incluso kaypipas kachkan amawtakuna por ejemplo kay Sucurslao, Vinchuslao, kaylaw kuna Pacaycasa, por ejemplo, Tambillo, Chiara, kay Huamangallamanta rinku riki temprano pasanku y tardellan kutikamunku cercalla kasqanrayku riki wakiq movilidadninku carrochanku kan y chaywanqa apurawta riki kutichakamunku riki imam horata. Llakiypaq wawqillaykuna pallaykuna kay tayta Ángel Arturo, Alex Arturo, Alex Arturo Menacho Milla, payriki nombrakuykullan yanqapaqcha atipakullarqapas kay mana wañukuq hina, a ver chaynaya runa kanchik riki mana wañukuq hina imatapas riki ruray, pero aunque sea unquqpa, aunque sea imaynapa riki mikunapaq kawsanapaq ayllurayku riki wawqillaykuna pallaykuna y kay pasarusunki riki kay institución educativa Miguel Guerrero a nivel primario llamkallasqa nivel primaria kasqapi caserío de Pataqui, centro del distrito de Yanaj, provincia Corongo, región Ancash. Pay qaynawataraq riki qaynawataraq chay nombramientokunapi siempre participaspan riki lograllanman kasqa chaytapas wañukullan wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari wawqichallay panchallay mas rimari kay programallanchikpi kunantaq riki bueno kay Martín Vizcarramanta kunanllan rimasunchik, es esta noticia calientito wawqillaykuna yaqa llapallan medio de comunicacionpi chaymanta rimachkanku. Pero rimachaykusun kay EsSalud nisqanmanta. Haykatañataq kaymanta rimanchik imana tukuchkanchu kay rimaykuna wawqillaykuna pallaykuna. Aninpa rimarqanchik EsSalud citaykusqa tawa killa wañukusqataq kay diciembre killapaqraq. Aw? Iskay killa faltachka diciembrepaqmi qayachamuchkayki chaypim riki wiraqucha citasqa kachkanki tawa killañataq almanqa chutarayachkan ismuchkanña kanpas urupas tukurunñapas. Y chayman nichkarqanchik yaqa la mitallas atendichikunku kay EsSalud nisqanpi. Kunan kachkanku cifra preocupante nisunchik wawqillaykuna cifra preocupante hinaspa nichkanku sapa chunka runamantas pusaq mana munanchu asegurun kachkaptinpas kay EsSaludpi atendichikuyta. Preferenkus farmaciaman rispa chay automedicación ninchik chayta rurayta wakiqñataq particular, particular posta, mana postachu sino chay clínica, claro, kantaq más centro de salud particularkuna, más que nada clínicas, ¿no? Chayman pasakunku chaypi huk rato atendichaykachikunku, ratom chaypiqa atendiykusun qullqiykiraykuqa. Imanasqataq mana chaynachu kay EsSalud o kay Ministerio de Salud MINSAman pertenece hospitales, postas, chaykuna wawqillaykuna pallaykuna, imanasqataq mana chaynatachu atendikunku? Llumpay unquyuq mirarun o imam pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna, porque kaypi kay kaywanqa niwachkanchik yanqachiki chayna chay segurota paganku rikaw watan watan riki. Aunque kay EsSaludpiqa bueno wañukunaykikama atendisunki, aunque kawsay vidaykipi qhali kaynikipi mana atendispapas machurunki payarunki wañuy pataman kaptikiqa paykunam aviasunki. Chaypaqchik chay servikun rikaw. Porque nichkanku chay EsSaludpi atendichikuqkuna sapa chunkamanta pusaq. Entonces iskaychalla qatikachanku hinata rikaw, EsSaludta hinata qatikachanku iskaychalla sapa chunkamanta. Wakiqkunaqa huk establecimiento nisqanman pasakunku chaypi atendichikunku. Y chay tupu kachkan antes desde 2014 hasta 2024. Solamente 26% o 23%. Chaynalla atendichikunku. Ah, claro. Chaymi kay pusaq pachakninpi rimaspaqa sapa pachakmantas 26 o 20 atinchik. Chaymi kay allinmi kachkan. Sapa chunkamanta pusaq o qanchislla atendichikunku. Qanchis o pusaq runalla. Imayna nichkanchik chay mana tikranpa nichkanchik. Sapa chunkamanta qanchis y pusaq mana atendichikuyta munanchu. Solamente iskay o kimsachalla atendichikunku sapa chunkamanta. Chaynan chayqa tikranpachkasqanchik Rimay chaynatam rimachkarqanchikqa hinaspa rabiaywan pantarunchik riki. Kaqaya wawqillaykuna pallaykuna kayna pasakun. Aytapi un ejemplo, kay Ayacuchopi huk machuchas riki wawqillaykuna ya machuchaña 82 watayuqña. Kachkan chay infarto nisqanwan chay hapirun hinaptinsi kay hospital EsSalud Huamanga chaypi mana kanchu especialistas kay wiraqucha atendinankupaq. Hinaptinqa como mana kanchu especialista hinaptinqa maymanta apanqaku Limaman, Limapi kachka especialista o si no riki oh, simplemente wañuchakunallantam suyana pero pima chayta ninqa. Entonces maykunapis atendichikunam kachkan Hospital Almenara y Hospital Rebagliati. Pero chay Hospital Almenara Rebagliati ima nimuntaq? Manam kanchu cita, porque kaq referenciawan rikaw, manam kanchu. Referenciaykipaq manam kanchu campo. Estamos juntay juntay, juntay juntay. Almenara Rebagliati chayllataqma Limapi hatun hatun hospital, chay hospitalqa piso pisoraq wawqillaykuna pallaykuna ascensorwan purinaraq alto pisokunamanqa. Escaleranta subispaykiqa pisiparunki. Pero enteron Perú suyumanta yarinku chay iskay hospitallaman. Kantaqmi huk más o menos especializasqa kay ICAPI, pero wakiq asuntokunapi, wakiq asuntokunapi. Pero masqa kay Limapi, Limapi, Almenara o Rebagliati. No hay campo. No hay campo. ¿Ah? Entonces, chaynapimiki mana maynaña segurasqa kachkaspapas kay saludpiqa atendichikuyta munachkanñachu runaqa. Kay riku wawqillaykuna pallaykuna chay reestructuración nisqan rurana, más especialistachu conseguina, más hospitalchu rurana, runa riki todo unqulillaña rikurikurunchik. Hampikunapas manan hampikunchu wawqillaykuna pallaykuna, hampikunapas ima iman hampikuna calmante, calmante nomás kay farmaciapi. Pastillataqa hospitalmanta qumusunki wallpapaq hinaña, imam wallpam qaraykun sarata machqiykunchik, wallpaq pallachakun ami ami amiyta atisqanta saksanankama. Chaynatam quykaramusunki rikaw, pero calmante, mana hampichu, mana hampisunkichu. Upyachaykunki hinaptin samachaykun, chaqaya sanoyachkani tumpata samachaykuptin ya. Tomanki, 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 chayllapi samachaykun, ña samachaykun, samachaykun. Samachaykun dejaykunki, ya chay unaycha dejaykunki, chaymantaq kaqlla kutipaykusunki, anchay hampiwanmi samachaykurqa, chay samaptin chay upyakuypi. Ay vida wawqillaykuna pallaykuna, chaynam kay unquy vidapas, saludpa llakinpas wawqillaykuna pallaykuna. Ankunanta riki wawqillaykuna pallaykuna kunantaq tayta Martín Vizcarrata riki aw uchku wasiman apaykunankupaq sentenciaykullanku 14 watapaq. Rikayqa mana chay presidente kasqanmantachu, mana chay congreso wichqarusqanmantachu, porque paypa historian kachkan chay rikaw congresota machu wichqarurqa. Chay tayta Pantaleón, ñuqa mastaq riqsini como por Pantaleón, pues, ¿no? Al Solar, tayta Solar. Entonces, claro, imaynam Pantaleón nini que wakin manapas yachankichik. Películam kan Pantaleón y las visitadoras nisqan wak selvapi grabarqaku y chay tayta Solarqa riki es un actor. Joven kaspan, mozo kaspan, allin buen mozo, actor, pues, ¿no? Peliculankuna kachkan, videonkuna kachkan, achka. Es un actor profesional. Pero chay qullqichan riki karqa, chay qullqichanwan estudiarusqa y kunan abogado rikaw y tayta Vizcarra presidente kaptin riki invitaykullarqa tayta Solar hamuyá ministro kay nispa, ministro nombraykurqa, primer ministro, allin qhari preparaba. Chaymi chay wichqarurqa rikaw, punkukunatapas haytakachaspa qarilla qarillaña yaykurqa rikaw. Chaymi chay Solartapas riki inhabilitayta munachkanku por venganza. Mana presidente kasqanmantachu kay Martín Vizcarrataqa sentenciachkanku, mana chay congreso wichqarusqanmantachu. Ichaqa pay karqa gobernador regional de Moquegua puntata. Gobernador regional de Moquegua kaspansi cobrachakusqa riki chay hatun empresakunamanta obrata hapiykachirqa riki kay hatun obra. Tinsi chay obramanta cobrachakunman kasqa según chay empresakunapa nisqanman hina, chay empresakuna ciertotachu riman, icha pagaykuptinkuchu ya este pagaykusaykiku con Martín Vizcarrata uchku wasiman apayaysiwayku niptinchu, a propósito tumpaykunpas, podría ser, mayqin yakakunpas. Caso de Lomas de Ilo, Hospital de Moquegua, chay iskay asuntomanta, chay tariki chay empresa Obrainsa ninkuchu, chayman rikuykurqa, chay Obrainsa chay caso riki wawqillaykuna pallaykuna kunankama apamuchka hasta presidente kaptinpas chay rimayqa karqamiki. Paypaq kachkan achka riki acusacionninkuna rikaw, pero kayqa como gobernador regional kasqa. Chay obratas hapiykachisqa hinaptinsi chaymanta cobrakuyta munasqa riki casi más de 2 millones, ¿ah? Casi más de 2 millones wawqillaykuna pallaykuna, ¿ah? Entonces, kunan riki tayta Vizcarra rirqa riki chay sentencian uyariq abogadontin. Hinaptin punkupi kamas sentenciaykuptinku policiapas listochallaña suyachkarqa uchku wasiman siqaykachinankupaq. Listochallaña wawqillaykuna pallaykuna. Martín Vizcarra condenado kayka 14 wata. Aunque fiscalía mañarqa 15 watata, 15 wataya uchku wasipi tiyachun nispa, pero juez huk watachata riki pampachaykusqa rikaw y 14llata quykun rikaw, caso de Lomas de Ilo y Hospital de Moquegua. Entonces, masta rimarinanchikpaq kaynam pasakurqa rikaw para todos los vizcarristas, para todos los de su partido político, porque Vizcarra kachkan partido político, ¿no? Entonces, chay partidariokuna pues kunan punchaw listuchalla suyachkarqaku riki wawqillaykuna pallaykuna, ¿no? A ver, kaypi naykusunchik publicidadratami lluqsimuchkanpas, ahorita vamos a sacar esa publicidad. Wawqillaykuna pallaykuna, entonces chayna riki tayta Martín Vizcarrata sentenciaykullanku wawqillaykuna panchallaykuna. Ahí está, ya kachkanña kaypiña kay sentencia leesqanku. Hecho 1, Lomas de Ilo, 6 años. Hecho 2, Hospital de Moquegua, 8 años. Haciendo la sumatoria, pena concreta total son 14 años. En consecuencia, la pena a imponerse al acusado Martín Alberto Vizcarra Cornejo será de 14 años de pena privativa de la libertad. En cuanto a la suspensión de la ejecución provisional de la pena de libertad. En cuanto a la ejecución provisional de la pena, debe considerarse lo establecido en el numeral segundo del artículo 402 del Código Procesal Penal, que dispone taxativamente que si el condenado estuviera en libertad y se impone pena o medida de seguridad privativa de libertad de carácter efectivo, el juez penal, según su naturaleza o gravedad y el peligro de fuga, podrá optar por su inmediata ejecución o imponer alguna de las restricciones previstas en el artículo 288 mientras se resuelve el recurso. Debemos de tener en cuenta lo establecido en el artículo 57 del Código Penal, el mismo que prevé tener en cuenta los requisitos para suspender la ejecución de la pena, como son que la condena se refiera a pena privativa de libertad no mayor de 5 años. En el presente caso, como se ha señalado en ítems anteriores, para el acusado, la pena a aplicarse es superior a los 5 años de pena privativa de libertad, por lo que no se cumple con este presupuesto. Asimismo, si bien el acusado ha concurrido a todas las sesiones de juicio oral convocadas por este colegiado, Sin embargo, el colegiado tiene en cuenta el alto cargo funcional que desempeñó en el periodo de los hechos imputados, quien era el presidente regional encargado de hacer cumplir el principio de neutralidad, imparcialidad en el desempeño de sus funciones, principios que fueron quebrantados por el accionar ilícito del acusado. Mucho más se debe tener en cuenta la gravedad de los hechos cometidos, siendo un delito que atenta contra la administración pública y pesa sobre él un concurso real, habiendo concluido esta judicatura que la pena concreta total a imponerse por concurso real de delitos es de 14 años de pena privativa de libertad y por tanto esta debe ser de carácter efectiva con ejecución inmediata. Determinación de la pena limitativa de derechos. En cuanto a la pena de inhabilitación, el Ministerio Público solicita se le imponga al acusado Martín Alberto Vizcarra Cornejo, tanto por el hecho 1 como por el hecho 2, la pena limitativa de derechos de inhabilitación accesoria de 9 años, de conformidad al artículo 36, numeral segundo, incapacidad para obtener mandato, cargo, empleo o comisión de carácter público. Según el Acuerdo Plenario 2-2008, en su fundamento jurídico 7, la pena de inhabilitación según su importancia o rango interno puede ser principal o accesoria a la inhabilitación cuando es de manera autónoma, aunque puede ser aplicada conjuntamente con pena privativa de libertad o multa. En cambio, la inhabilitación accesoria no tiene existencia propia, únicamente se aplica acompañando a una pena principal, generalmente privativa de libertad. De conformidad con lo señalado en el artículo 39 del Código Penal, cuando la pena de inhabilitación es accesoria, esta se extiende por igual tiempo que la pena principal. Sin embargo, de conformidad con lo establecido en el Acuerdo Plenario 2-2008, en su fundamento jurídico 9, segundo párrafo, se establece lo siguiente. En el caso de la pena de inhabilitación accesoria, esta se extiende por igual tiempo que la pena principal, pero luego el artículo 39 del Código Penal debe de interpretarse sistemáticamente en función a la duración asignada a la pena de inhabilitación principal del artículo 38, por lo que la inhabilitación accesoria no podrá ser mayor de 10 años. En ese entendido... Para... Bueno, kaypi riki kay sentenciata leykuchkan wawqillaykuna panillaykuna, tayta Vizcarrata riki uchku wasiman apaykunankupaq riki. De libertad, el tema del sistema de tercios, también teniéndose en cuenta el concurso real que existe, hecho 1, hecho 2. Por lo que, aplicando las reglas de sumatorias de pena, cuando nos encontramos ante un concurso, las penas concretas parciales de inhabilitación son de 6 y 8 años, dando como resultado una pena final concreta de 14 años. Sin embargo, conforme lo desarrollado en líneas precedentes, el tope máximo de duración de una pena accesoria es de 10 años, por lo que resulta amparable la petición del representante del Ministerio Público a imponérsele al acusado la pena de 9 años de inhabilitación de conformidad con el artículo 36 del Código Penal, inciso segundo, incapacidad para obtener mandato, cargo, empleo o comisión de carácter público, debiéndose oficiar a los entes públicos correspondientes para el cumplimiento de la misma, firme que sea la presente sentencia. Determinación de la pena de multa, se tiene que el delito de cohecho pasivo propio, artículo 393, para el hecho 1 y para el hecho 2, prevé como multa una duración de 365 a 730 días multas en ambos hechos, y estando aquí teniendo en cuenta que la determinación de la multa debe seguir los mismos cánones para la determinación de la pena privativa de libertad y esta es ubicado en el tercio inferior, en consecuencia, aplicando las reglas de sumatoria de penas, cuando nos encontramos ante un concurso, las penas concretas parciales de multa son 365 y 365 días, hecho 1, hecho 2, por lo que la pena final concreta es de 730 días multa. Asimismo, estando a que la pena multa debe fijarse de conformidad a lo establecido en los artículos 41 y 43, por lo que el importe del día multa no puede Bueno, kaynata wawqillaykuna panillaykuna kay sentenciaykullanku tayta Martín Vizcarrata uchku wasipi tiyakunanpaq riki, hukninta riki pusaq wata riki, chaynata nichkan, porque iskay iskay sentencia kachkan wawqillaykuna, iskay sentencia chaytam sumaykurun o yupaykurun nisunchik riki, yupaykurun. Suqta wata por caso de Lomas de Ilo y pusaq wata por caso de hospital. Y chay iskayninta yupaykun chaynapi kachkan chay 14 wata. mana kaypi riki más a vecesqa sentencianku más mayor kaqta churaykusunchik chay menorta mikurunqa nispa hinaptinqa riki 8 watalla kanman rikaw, pero kaypiqa yuparunku rikaw, yuparunku y bueno, chayna chay criteriokuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chayta Perú primero, siempre kachkaraku riki al tanto rikaw kay asuntuta, incluso wawqin kay Martín Vizcarrapa wawqin Mario Vizcarra kay juzgado punkuman rirqa llapa llapa simpatizantinkuna hinaspa chaypi listolla kachkarqa riki, hinaspa incluso chaypi nirqa riki, bueno, ñuqaqa declarakusaq sentenciata uyariykuspa lliwya uyariykusunchik nispa, mana riki tapuptinkupas ima rimaytapas munarqachu kamas riki sentenciaykunku hinaptin riki rabianmanta rimarqa presidente yaykuruspaqa payta indultaykusunmi nispa, ñam tupanakusunchik elección punchawña chaypi ñam riki paykunata tikrasunchik nispa chaynakunata rimakacharqa Mario Vizcarra. Pero chaymantaqa hatipaykuspa mas tapupaykun hinaptinqa bueno, chay ratochiki rabiay hora riki imatapas rimarqani ninñataq riki por caso de chay wawqinta o mayqin expresidentekunatapas riki hurquykamuymanta riki chay indulto nisqanmanta. Y chayñataq Martín Vizcarra nin riki, ama preocupakuychikchu qatiqniykuna nin riki, dejakuchkanim Mario Vizcarra wawqiyta payman ya riki votoykichikta quykuychik chaynapi votoykichikwan pay riki yaykuruspan kay uchku wasimanta hurquwananpaq nispataq pay rimarin wawqillaykuna pallaykuna. Y chayñataq paypa kachkantaq riki tweets nisqan riki, kayna aunque manan Twitterqa existiñachu, cuentas X nisqanñam. Entonces chaykunapitaq publicaykaramun nispa nichkanku, y justamente chayqa chiqap riki wawqillaykuna pallaykuna payta riki kay presidente kachkaptin qhari arurqaku riki hurqururqaku chaytam chay vacancia vacaruanku nispa nin. Chaymanta inhabilitarunku riki, aunque pay kay congresopi kunan kay congresopi tiyananpaq ganarurqa, el congresista más votado paypa reemplazonmiki mana pay asumiptin kay José Jerí riki actual kay violinista del palacio riki tiyachkan. Amam payta accesitariunta apanmanchu hukta apanman kara kunan pay yaykurun rikaw, igual Rospigliosi es otro accesitario. Entonces pay chayta nin rikaw, qarquruwanku chaymanta inhabilitaruwanku ni congresista kaynaytapas asuminaytapas dejawanchu ni chay faltarqa chay particha, pero yapaykuchkanchik kaypi. Chaymanta nichkan riki inhabilitasqa, acusasqa kunan sentenciasqa. Y justamente kay kachkan riki como venganza política nisqan, justamente paypas chayta nin riki, por venganza política ñuqataqa apaykuwachkanku nispa. Riki, sí, chayqa chiqap riki wawqillaykuna es una venganza política, pero por hechos reales, riki, o sea, rurasqanmanta. Por ejemplo, kay tayta nata riki, chay soplón de la CIA, de partido ima sutin chay wiraquchapa Guillermo pay Bermejo, pay paytañataq riki paytapas igual riki como candidato kachkaptin apaykunku, incluso actual congresista, ¿no? Uchku wasiman apaykunku por terruku nispa riki, por terruku nispa apaykunku. Hinaptin riki wawqillaykuna pallaykuna, pero chay alto mando policial nisqansi riki rantirunman kasqa testigota, testigoman pagaykusqaku, tinsi chay testigo llullakurusqa wawqillaykuna pallaykuna, pero igual ya está sentenciado. Llullawanpas igual sentenciado. Paytaqa rikurqani kayna wakna nispa riki nirqa, chay chay testimoniowan sentenciarunku riki. A ver, a ver, upallaytachu munachkan. Chay rimaywan riki sentenciarunku, chay llulla testimoniowan, chay Bermejotaqa. Quizá chiqapas karqa, pero kay programapi yachanchik que payqa karqa soplón de la CIA, como soplón riki infiltrakurqa de organizacionkunaman y chay organización infiltrakusqanqa chiqapi riki, pero era un infiltrado. Mana riki miembrochu, sino infiltrado, pero chayta ya riki testigo riki ari rikurqanim kaynarqani waknarqani nispa riki tumpaykun y chaymanta tiyachkan chay Bermejo. Y caso de Vizcarra, no sé, imaynaya, bueno, kikin yachan, aunque payqa nichkan manam chayqa chiqap chiqapchu llullam nispa, pero haykapa chaninsi kasqa chay obra, chay Ilo y Moqueguapi chay hospital de Ilo y Lomas. Ah, mana, hospital Moquegua, mama, Lomas de Ilo, hospital de Moquegua, mama sutintapas tikrachkani. Haykapa chanintaqsi kasqa wawqillaykuna pallaykuna, valorizado en 80 millones, casi 81 millones chaynapa chaninsi kasqa wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinsi chay obrainmanta mañakusqa 2%, chay 2%qa, 2%qa kasqa más de 2 millones wawqillaykuna pallaykuna. Chaytas kimsa partepi pagasqa kay Vizcarraman. Hukpis kay Vizcarra avionta alquilarusqa casi 1 millonpa chaninwan, avión avionetata alquilarusqa ima asuntopaqa chay alquilarqa. Hinaptinsi nisqa riki, bueno, avionllamañaya pagaykapuway, pero descuentaykuway riki chay qullqi quwanaykita nispa rikaw. Hinaptinsi casi 1 millonta riki chay avionta, chay avionetakuna usayqa cuestakun riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces casi 1 millonta pagaykusqaku chay avionetaman, hayka tiempo chay avioneta karqapas, ima situacionpi karqapas. Entonces, pero puchurqa qullqi rikaw, casi más de 2 millones. Entonces, chayta riki qusqa iskay kutita rikaw, iskay recibos kachkan ninku riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay recibopas kachkan, sichu chay recibo kan, mana chayta qhawachiwanchikchu nilla nin kachkan chay recibo nispa rikaw. Entonces kimsa partepi, aw, avionetaman pagaykapurqa, ya chaypi kachkan un pago, más de 1 millón de soles, chaynallataq riki chay puchuchantañataq riki, aw, iskay partepi pagachikusqa. Chaynata riki kay mama jueza Fernanda Ayasta kay sentencianpi riki rimaykun riki wawqillaykuna pallaykuna, aunque chay partekunataqa manaña uyarinchikñachu porque unaysu kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay pasakurqa por caso de Lomas de Ilo y sistema Lomas de Ilopi kachkan sistema de riego etapa proyecto ampliación frontera agrícola Lomas de Ilo nisqan rikaw. Chaytataq ruwarqa Obra Insa nisqan rikaw. Y chaynata hukninñataq caso de Hospital de Moquegua. Entonces, nichkanchik tanto qullqi karqa más de 80, casi 81 millones, chaymanta 2% cobrakurqa, 2% es casi más de 2 millones, wawqillaykuna pallaykuna, más de 2 millones. Entonces, kimsa partipi nichkanchik rikaw, kimsa partipi recibopas kachkan chay chay 1 millón pagayuptinqa chay puchuqchanta riki 500, 500 según chay puchuchan riki haykaya exactamente puchurqa chayta riki iskayman rakinaykuspa paganman kasqa kay Vizcarraman. Caso de Mario Vizcarra nin riki, oh, bueno, partidoqa manam wañunqachu, kaypi kachkani, ñuqamanya votawaychik, ñuqa miki paypa brazon quedachkani nispa nin wawqillaykuna pallaykuna, como consuelo para los partidarios de Perú Primero de Martín Vizcarra. Entonces, ñuqa nirqaniñan sin Vizcarra chay partidoqa manan funcionanqachu. Sin Vizcarra no es nada Mario Vizcarra, nirqaniñam. Nichkarqanitaq kay tayta Martín Vizcarrapaq kachkan procesonkuna, incluso kachkan inhabilitasqa, yanqam llaqtakunaman rispa engañachkan, votawaychik nispa, porque chiqapta ninman, hinaptinqa, bueno, mana imapas haykapas kanmanchu. Ñuqa kay programapi nirqaniña, chaqa nisqanchik cumplikuchkan riki wawqillaykuna, panchallaykuna, ya kaqaya sentenciaykunkuña. Ñuqa nirqani sentenciarqakum como venganza política, riki, por hechos reales, pero es venganza política. ¿Ah? Wawqillaykuna, pallaykuna, porque manachun vengakunmanku karqa, hinaptinqa ni siquiera kay sentencia kachkanmanpaschu karqa seguramente. Chaynaqa riki wawqillaykuna pallaykuna es para los partidarios de Martín Vizcarra, este riki llaki riki aw llaki kunan punchaw riki hatirullan paykunata. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari chayñataq riki kunan rimarisunchik kay caso de Pronabec. Aunque kayta rimayta munarqani kay pasaq punchawkunapiraq, a ver, mana oportunidad karqachu kunan kachkan riki ya casi 10 minutos, entonces chaypi rimarisunchik kay tema de Pronabec. Kay hayninpallam kay pasaq punchawkunapi, incluso kaypipas rimarqanchik kay tayta violinista, inquilino de Palacio, yapaykun sueldota, rikaw, en acuerdo con el Congreso, kay Tribunal Constitucionalman wawqillaykuna, Tribunal Constitucional mas chataña ganachakunqa como premio, como recompensa ima rurasqanmanta. Yachasqanchik hina Tribunal Constitucional anulaykun juicio de Keiko Fujimori, chay caso cócteles. Chaynallataq Boluarteman sayapakuykun allinta y claro, chaynataq riki kay Delia Espinosapa contranpi, wakin kasukunapa contranpi rikaw, y kay tribunal allinta llamkaykuchkarqa por tema de kay incluso de Alberto Fujimori, Alberto Fujimori kachaykachinankupaqpas maqtachatam rikaw, obligasparaq juez kasukuy mana kasuwankichu nispakunaraq rikaw. Entonces kay tribunal allinta llamkachkarqa, pero paykuna mañakurqaku rikaw, ya pues presupuestito, pero cumplichik ya kaykunata, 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 hinaptinqa kanqachik qullqicha nispa seguramente prometenakurqaku. Y mana riki kay tribunallamanchu kay gobierno de Congreso a través de Boluarte o a través de Jerí prometikun, sino a las Fuerzas Armadas, paykunapapas aw avionninkunata, armamentonkunata rantipuchkan rikaw con un proyecto millonario. Huk avionllaraq haykataq cuestan, chaqa Fuerza Armadapapas laqla avionta, según avión segunda laqla avionta rantinku precio precio chaninwan. Chaqaya fuerzas policiales, altos mandos fuerzas policiales paykunapapas rantikapun carros de lujo de último modelo, carros de lujo mana cualquier carrochu, carro de lujo último modelo rantikapun precio preciopa chaninta y chayta ña rakinakurunkuña, aypunakurunkuña. Entonces, chaynapim riki tanto Fuerza Armada como policía como altos mandos llata riki rantirun, qhipaqnin hatiqkunaqa riki policiapi Fuerza Armadapiqa riki umallatam kasukun rikaw, chaynam chay riki mando policialpiqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaymiki mana ni kay marinamanta kaspa, Fuerza Armadamanta kaspa, Fuerza Aéreamanta kaspa, mayqinmantapas mana riki rebelakunkuchu, sino kay gobiernoman sayapakurqaku riki desde Castillopa timpunmantaraq riki wawqillaykuna pallaykuna, incluso Castillopa contranpi rikaw, contranpi. Y kay policiapas igual rikaw, imatapas niptin riki kasukun, ya chayllapa marchaqkunata ya sipimuychu, anchimuychu, ya naymuychu. Igual kasukurqa chaqay como premio kunanqa ña riki aw ña timpu tukuchkanña paykunapas exigichkantaqchiki aw. Chaqa Boluartepas lluqsirunña, watallamanña ña hamuchkanña elecciones, ya de una vez señores, de una vez nuestra recompensa nispa rikaw. Entonces chaqay recompensa Fuerzas Armadas, Fuerzas Policial ña quykunña. Tribunalpas chayna recompensantataqchiki mañakuchkarqa wawqillaykuna paykuna. ¿Ah? Tribunalpas recompensanta mañakuchkarqa y chaqay rikaw mana chayqa ya ñuqaykupas ariki chay qipa imapas caso hamuptinqa manan favornikichikpañachu rimaykusaq nispachik amenazaykun y ahorita su sueldito. ¿Ah? Hasta 42 mil, 36 manta, a ver, yapaykunku hasta 42. ¿Ya? Entonces, chayna pasakuchkan, chaynapim riki, kay congresopas igual, riki, congresopas ya, gobierno mana bacanaypaq ya, qullqita quwayku. Kay congreso ña nima rimanchikña, pero kaypi yapaykusunchik. Haykam karqa presupuesto kay tayta Castillo presidenteman yaykuptin kay congresopa solamente casi más de 600 millones, chaynachalla karqa presupuesto. Más de 600 millones kay Castillo yaykupi. Y kunan haykataq kachkan presupuesto 1800 millones, 3 veces más. 600 más 600, 1200 más 600 o 1800. 3 veces más. 600 millones más a 1800 millones. Tremendo dinero. Pues, wawqillaykuna. Imaymantataq kay qullqikuna lluqsin kay Fuerzas Armadaspaq chay avionninkuna, armamentonkuna, hasta marinapaqpas chay buquinkuna rantinanpaq. Y kay altos mandos policiales paykunapas chay último modelo carrokuna rantinanpaq. Imaymantataq lluqsin kay Tribunal Constitucionalman chay qunankupaq llaqtamanta. Maymantataq kay Congresoman tanto tanto 600 millonesmanta a 1800 millones chaynaman mirarunanpaq qullqi lluqsirun. Diferentes sectores. Primero de los campesinos, Castillo qariki campesino preferir qarika, qullqikuna proyectokuna hamurqa. Entonces chaymanta lluqsirun poco a poco universidadkunapata descuentaramun. Municipios, municipiokunata, municipio Vinchos, municipio Socos, igual mayqin municipios tapuykuchik haykatataq kay gobierno Boluarte yaykurusqanmanta descuentaramun. Haykataq qullqin karqa, haykataq presupueston karqa, Tayta Castillo kaptin y kunan haykataq kachkan presupuestonku. Menos de 2 millones, casi 2, casi 3 millones hinamañachosmi kay municipio Vinchostapas recortaramun presupuestonta. Y chay qullqiqa maymantaq rirun Congresoman, chay Fuerzas Armadasman, Fuerzas Policialman. Ya nichkanchik maykunamantan descuentaramun de los de primero campesinomanta, rikaw, chay qullqikuna. Chaymanta descuentaramun profesorkunamanta, chaymanta descuentaramun sector salud abandonado, municipios. Chaymanta descuentaramun universidades, a universidadkunamantapas karqa chaqay kay rimanchik universidadkunamantapas achka presupuestota riki descuentaramun y chay qullqikunatam riki chay y aypunakuchkanku. Kunan kay ultimota chaqa nichkanchik yapaykunku qullqita kay tribunalman y ña riki qullqiqa aypunasqaña maymantataq chay qullqi chay Tribunal Constitucionalpi llamkaqkunapaq lluqsirun. Maymantataq Pronabecmanta wawqillaykuna panay Pronabec. Imataq chay Pronabec? Chay Pronabecmiki qun becakunata rikaw pipas maypas estudiananpaq requisitokunata cumplispayki kay Perupipas extranjeropipas estudianaykipaq. Y chay ukupim kachkan famoso beca 18. Pitaq mana rimarqachu chay beca 18 manta, warmayuqkunaqa yaqa lliwmi yachankichik chay beca 18, incluso warmakunapa rika hayk'aqta ñuqa beca 18 estudiarullayman. Mana chayllachu, chaypitaqmi kachkan chay beca 18 wan chaqrusqa famoso becas Reparet, chay violencia políticapi warmakuna sufriku paykunapa. Claro, Reparet sutiwan, pero es la misma beca 18 pues. Solo diferencia rikaw chay Reparetpiqa solamente chay violenciapi sufriqkunapa warmallan estudiananpaq riki como recompensa nisunchik o como reparación, mana recompensa sino reparación, chay chaymi chay término rikaw como reparación sufrisqanmanta, bueno chayllapas kachunya nispa rikaw becas Reparet. Entonces chay qullqim rirun riki tribunalpaq imaynanpi. Porque kay estado tajipi chay Ministerio de Economía Finanzaspim kachkan qullqi riki tupusqalla nisunchik tantayna una torta. Entonces chay torta chay tantatamiki chay panetón, chay panetón hamuchkaña kay diciembrepi chaytamiki ima panetonta haykarunam kachkanchik tawa tawan partikami chay panetonta tawan partikunki rikaw y chay warma pues kachkasqa iskay iskaymanwan partichaykam ya chay panetonman tawaman kachkaspapas ya iskaycha tapaykusun ya pusaqchaña entonces chayna partinanki rikaw anchayna partinasqam kachkan chay Ministerio de Economía Finanzaspi qullqinchik. Sector educación, salud, interior, educación, etcétera, etcétera, etcétera. Lliwchapaq rikaw chay educación kachkan qullqi riki chay Pronabec, chay rikaw. Chay agricultura, Chaywanmi que funcionan, kay wakiqmi kay municipiokunapa, wakiqmi kay gobierno regional, chayna rakinasqami kachkan. Y chaymanta nadachata rakinanku emergenciapaq, qunqayta ima emergenciapas karunqa ya chay qullqichata rakichaykusunchik. Chayqa emergenciapaq, pero chay emergencia qullqitapas kay gobierno riki aw gastakurun, riki aw gastakurun huk yanqakunapi, riki aw. Qatipana riki chaykuna wawqillaykuna pallaykuna mana riki chay qatipay kachkanchu, pero chaynan chay riki aw. Entonces, a veces qullqi faltaron hinaptinqa maymantataq riki aw kachkan riki Banco Central de Reserva anchaymanta proyectowan ñataq riki qullqita hurqumuchkanku ñataq hasta qullqipas pisirun ya. Chay torta mana aypanchu hinaptin pisiruptin aw imachapaqpas hurqumuchkanku ñataq hurqumuchkanku chay Banco Central Reservamanta. Entonces, hayka kutitaña hurquramunku Banco Central Reservapipas qullqi tukuruchkanña nispa rimaypas kachkanña aw. Entonces, chaynam chay wawqilla. Kay Pronabecpa qullqinta, chay beca 18 qullqitam quykunku Tribunal Constitucionalman, hinaptinmi kunan mana kanchu Pronabecpi kaqkunapaq, chay beca 18pa, chay beca Reparetpi kaqkunapaq mana kanchu qullqi. Ña riki hayninpa pasaq punchawpi ña riki rimariykunña Congresopi riki qhawaykunkuña, Congresopi riki qhawanku riki. Primero presidente de la República llapallan chay brazonkunawan riki parlarin naspa yachaq presupuestasqaña presupuestopa tal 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 chaynami municipiopi llamk'apaqkuna hayk'ata yachankichik. Ya, oficina funciona presupuesto, kunan watapaqmi tanto presupuesto, tanto imapipas kaypaq kaypaq gastanaykipaq papelta necesitanki, lapicero necesitanki, tinta, todo rakisqachallami kachkan wawqillaykuna pallaykuna chaypas sutin riki presupuesto riki nacional wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaypi mana rikurinchu kay Pronabecpa qullqin chinkarun. Hinaptin imanintaq mama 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 Boluarte nichkani imanintaq kay tayta violinista Jeri tumpaykun Boluarteman. Boluarte mana considerachisqachu. Imaynam mana considerankuchu porque chay qullqita ña riki qurunkuña mana kanchu sapa qullqi. O sea, chay torta partisqa karqa Pronabecpaq anchayta yapaykunku kay tribunalman qullqi kanñachu. Hinaptinmi chayta yacharuspalla kay punchawkunapi incluso becariokuna congresoman marchachkarqaku wawqillakuna mana chaytaqa ni publicamunkuchu nada. Chay chaychapi kaqnin publicachaykamun marcha ha habido, movilización ha habido, chaynalla rikaw. Mana ni llapa chay prensa mermelerapas Pronabeckunapas marchachkan, kaynachkan, waknachkan, reclamachkan, chaykunataqa mana publicamunkuchu wawqillakuna porque kay gobierno chay emergencia qullqikunatapas kay prensaman riki, prensamanpas achkalla o achkalla qullqitam hapiykachin. Cada empresa nisunchik ya Canal 4, Canal 5, RPP, Exitosa, ima sutiyuqpa nisunchik, Grupo Comercio, Grupo RPP, 2 millones, 1 millón, medio millón chaskichakurunku. Y chayta yuparunki hayk'asata una millonada, pues wawqillaykuna pallaykuna. Tiene que gobierno ya chayta quchkaykiku, por lo tanto ama rimaychu. Imaynan kay programapipas a veces Vinchosmanta contranpi publicaykunchik hinaptin niwanchik, ay imam rimanki Vinchosmanta, qampas vinchino kanki chaypi llamkapachakuq kanki, hachachachkanki alcaldekita nispa, igualito pues. Chay prensa mermeletapas niykunku, ama chaykunata rimaychu, gobierno contranpi ya, sino chay qullqita mana qusaykikuchu, nispa riki a veces amenazachaykun o nichay ya, qullqita quchkay, masta ya quwayku ya, no te preocupes, masito va a haber, pero upallakuy ya, ama gobierno contranpi rimaychu. Chaymi kay gobiernopa contranpi mana ancha rimakachankuchu. Mama Boluartepa contranpi rimarqaku investigación kay wak nispa, chay ultimokunapi mana vakachkaptinku, chayqa karqa estrategia política wawqillayku. Ña José Jeriwan cambiayta munachkarqakuña, hinaptin chaykuna ña riki lluqsichamurqaña. Chayna wawqillaykuna pallaykuna, chaymi kunan chay Pronabecpi kaqkuna beca 18 kaq hayninpalla kay pasaq punchakunallapi ha habido proceso, karunña proceso. y perjudicaron wawqillaykuna pallaykuna a 20.000 becarios. Mana 20 becarios, mana 100 becarios, sino son 20.000 becarios wawqillaykuna pallaykuna kaqay kaypi huk testimoniopas kachkan rikaw. Kay panichanchik warma rikaw, 18 añitos, como cualquier becario, riki yaykurun beca 18 man. Requisitota cumplieron rikaw, porque o beca 18 man yaykunapaqpas requisitokuna kachkan rikaw. Padronasqa kanayki, tayta mamayki kana extrema pobreza, estudiopi riki kanayki tercio mayor, etcétera, etcétera. Son requisitos mínimos rikaw. Sichum chay warma mana atinchu estudiayta, mana payqa chay becario kanmanchu, porque notankunata qhawaykunqa rikaw, notas sobresalientes kanan rikaw. Estado apoyasunaykipaqqa y wakcha. Tayta mama wakcha. Haykataq Vinchospi, kay Socospi, kay Chiara lawpi, kay Tambillos lawpi, aw, wawqillaykuna, pallaykuna, kay Sijilámbras lawpi, warmanchikkuna kachkan kay beca 18 wan. Haykapataq? Son 20.000 becarios, ¿ah? Yo sé que hay varios vinchinos, hay varios tambillinos o sijilambrinos, wawqillaykuna, pallaykuna con beca 18. Yo sé que kachkanmi. Kaypiqa manam niswanchu chay beca 18pi, aunque sea chay beca Reparet nisqanwanpas. Ña kay pasaq punchawkunapi paykuna chay procesota ruwarunkuña, proceso de selección. Y kunan mana kanchu presupuesto, no hay presupuesto pa beca 18. ¿Ah? Y kay warma riki nin, ari kay beca 18 man ingresarani tayta mamaypa yanapawasqanwan ñuqa justamente chaypi estudiayta munarqani imapaq tayta mamayta wakchayaymanta hurqunapaq. Estudiaruspaqa profesional kaspaqa ya qullqita ganasaqña, chaywanqa tayta mamaypas manaña extrema pobreñachu kanqa, sino ya qullqichayuqña kasaq, kasaqku, ya vamos a salir de extrema pobreza a lo que es pobre, pobrezallaña, rikaw, pobreza. ¿Ah? Porque kimsami kachkan yachasqaykichik hina sisfupi, rikaw. Pobre, extremo pobre y no pobre. No pobre ninanqa apu riki, qullqi, qullqisapa rikaw. Pobreñataqmi hina, pobre kaytaq kachkanki, pero kan riki qullqiki. Extremo pobre ninanqa paqway, mana mikunaykipaqpas kanchu, apenas mikunaykipaqpas tarinki, chaymiki chay extrema pobreza riki wawqillaykuna, pallaykuna. Jajaya kay congreso hambreador wawqillaykuna, paykuna chay becariokunallamanpas chay qullqita chay tanto, tanto qullqita gastakunantaqa rakiykamunman. Ay, wawqillaykuna, pallaykuna, ¿qué tal kaynan kay asunto? Pampachaykullaychik, Vizcarra dejarusqani. Kay programapi becariomanta rimasqaypi. Pero este sistema, pues, este sistema, wawqillaykuna, pallaykuna, kay congreso chayta ruwamuchkan. Kay Jeri tumpayku mana Boluarte mana considerasqachu, yo no soy culpable. Congreso muchayuq. Kay pasaq gobierno muchayuq, kay mama Boluarte miki mana considerasqachu, yo qué culpa tengo. Chaqa nichkanchik kay qullqita paykunalla munanku ganayta, paykunalla estudiayta, paykunallaña luquchuyta munanku, wakcha runata waqachichkan wawqillaykuna pallaykuna, llapanwan tupachkan chaqa nichkani, chaqa qallariyniman nirqani primero pikunawan campesinopata chay presupuestonta lliw cortaramurqa. ¿Ah? Y chaymanta wakiq institucionkunapata, y kunan kay becariomanta rimaspanchik chaypi nirqanchik, mayqin institucionkunata. Y kunan últimopi waqaykachichkan becariokunata. Cierto, waqapakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna, achka kachkarqaku kay becawan ña riki seleccionasqaña, becawan estudiaykusaq como kay warma hina rikaw, ya chaywan estudiarusaq, ya voy a sacar a mis padres, a mi familia de pobreza nispan. Y ahora no hay plata, wawqillaykuna pallaykuna. Kay congreso, kay gobierno qullqita tukukuchkan yanqapi, chaynapi mana kanchu qullqi wawqillaykuna pallaykuna. Ah, chaynapi. Ah, ¿qué tal wawqillaykuna pallaykuna? Chayna kasupim riki wawqichallay panichallay, chayna kasupi y más kasuskunapi llaqta mana kuyanchu riki kay congresota nitaq gobernaqninkunatapas. Boluarteqmanta qallaykuspa y kay tayta Jeriytapas mana kuyanchu llaqta. Anki estadística o chay encuestas nin chaykuna nichkan 61% de aprobación, pero kaykunawanqa yuyaymananqakuchusmi manaña engañakunqakuñachu. Boluartewanqa karqa 2% de aprobación. Y kay Jeriwanqa riki engañawachkanchik Limapi quizás wakiqkuna riki nichkanku, es manipulación chay encuestakuna wawqillaykuna paykuna. Kay José Jeri prometikururqa riki kay kimsa killam purichaykamusqa llaqtan llaqtan purichaykamusqa hinaptinsi kunan citakurun Cuscoman rinanpaq. Cusqueñokuna ña niykamunña Jeri ama chayamuychu. Chayaylla chayaramuyqa toma de aeropuertotam ruwarusaqku con Jeri adentro. Hinaptinqa Jeri escapamunqa toma de aeropuerto kanqa wañuykarunqa. Cusqueñokuna amenazaykunku presidente Jeri ama Cuscoman chayamuychu. Justamente kay Jeri es parte del Congreso, pues wawqillaykuna pallaykuna, presidente del Congreso mi karqa, Boluarte lluqsiruptinmi kay Jeriqa riki kay violinista yaykurun, chaymi violinistawan sutinchachkanchik kay programapi. Aunque wakiqninku violinista, wakiqninku bueno, huk sutikunawan. Aquí ya se quedó en el programa como violinista. Es parte del Congreso. Manamiki ñuqanchikqa Jeritaqa akllarqanchikchu, manam votonchiktaqa qurqanchikchu. Ni Boluartemanpas, Boluartepas yaykurun como hatichupallam wawqillaykuna pallaykuna, manamiki paypaqpas votonchik karqachu. Es hatichupa. Votonchik karqa Pedro Castillo. Pedro Castillotapas hamuchkanña sentencian kay diciembre killapi. Bueno, wawqillaykuna pallaykuna kay kamalla karqa rimariyninchik ya programanchik rikaw tukupayninman chayaykullan. Haykapikamaya kay llaqtata waqachinqaku kay atiysapakuna wawqillaykuna pallaykuna. Manam pipas ña nisqaypi hinapas suscha nispa niqnin kachkanchu. Chay suscha niqninkunatapas qaryarqarintaqmá, chay Junta Nacional Justicia allin sayapachakuchkarqa, paykunatapas qaryarun miembrokunata, runanta churaparunku, fiscaliapas Delia Espinosawan allinta llamkachkarqa, pero paytapas qaryarunku. Paymanta chiki paqarin rimana kanqa, riki paytapas paqwaychatam harquyta munaspanku, incluso inhabilitacionta ruwayta munachkanku riki wawqillaykuna. Ripukullani. Tukuykunña Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.